Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. This Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 6 na bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga isyu kabalita nga aton talakayon karon nga adlaw. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sang mga kagaw nga nagtapik sa aton lawas. Tambal pa sa ubo, sipon kag hilanat. Tag 14 pesos lang, produkto sang klinika di alternatibo. Kag ginadulong man sa aton sang DTX 500. Di magkalipat ha, mag-detoxify gid, himuha batasan ang paggamit sang DTX 500 adlaw-adlaw nga tanan. Ginatinuan sining inyo dugo, kinasilig ang mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig panubo sa inyo blood sugar, bagod sa mga organic compound niya, bisin charantin kag polypeptide. Gamito naton ini adlaw-adlaw nga tanan para magbakod ang lawas, magbakod ang immune system, mabato sa anuman nga pamalatian lakip na sa COVID-19. Mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40 na. Diri kita sa mga isyu. Luwas sang madamo nga kaso sang COVID. Madamo ang nagkalamatay, madamo ang nagkalaratnan sa hindi makita nga kaaway. Samtang 52 katuig na nga nagluntad ang mga rebuilding komunista diri sa pungsod Pilipinas, wala pa mapapas. Halos dungan sa COVID-19 porte ang atakihay ambos dire, engkwento dito, engkwentro dire. Ginako sang New People's Army ang responsable sa pagpatay sa duha ka miyembro sang 15th Infantry Battalion sang Philippine Army. Nga suno sa ila mga intel sang Army. Kumadumduman, napulo man ka miyembro sang New People's Army ang napatay. Nagligad man nga engkwentro sa siyudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Amo ini, basta na'y pinatyanay dire dito sa Iloilo, sa Haniway, Porteman, ang ining kwentruhanay. Amo na nga paandam wala kagtuo ang away subong
propaganda war sa tunga sang rebelde kag subong man sang aton militar. Kung sa bagay, natural malang ina, kay bisan diin nga gira sa bilog nga kalibutan kinanglan, may propagandista ka. Panakot ini sa gira. Ang hindi maayo, kay samtang ga problema ang pungsod Pilipinas sa pagsaka sa COVID-19, wala untat man nga pinatyanay kag ambusanay sa tunga sang militar kag sang katapo sang New People's Army. Hindi maayong balita, blang adlaw-adlaw may patay dire, may patay dito. Ang aton punto dire kasimple lang, nga hindi kitanay magpinungkuanay. Awayon tanay ang number 1 nga kaway ang COVID-19. Buylugan ta ini. Isahon tang aton pwersa, awayon ta ang kagaw. Hindi kita yaanay magpinatyanay, lunsay malang kita Pilipino, kalimtan tanay ang mga ideolohiya, kalimtan tanay ang mga prinsipyo sa gobyerno kag sa rebelde. Abi isahon ta ini ang aton pwersa. Awayon tanay ang COVID. Base pa lang kung magbuylog kita, ang rebelde kag ang gobyerno magbuylog sa pagbulig, sa pagtapna sa COVID, base kung paagi sini, may malaputan kita nga pagpinungkuanay sa kalinong. Kay subong dawlat tsansagid kay manti si Presidente Rodrigo Duterte nagsiling, wala na tsansa, wala na sa kung ano pa nga kasugtanan, wala na sa paghambalanay sa kalinong. Pero ang punto ko, nagakabalaka kita. Nga samtang gaaway kita sa COVID, sige man yung inaway sang aton sini mga militar kag rebelde. Ang akong panawagan kung tani, nga kung mapaiway ta, kung hindi gin matapla, temporaryo lang, bisan paano pawayan tanay, kaya may problema pa kita, pwerte nga problema sa COVID, sigihon ta paling pinatyanay, do hindi amo. Amo ina ang akon tindog, subong, panawagan, nga kung mahimo, abi likawan tanay ang pinatyanay. Diri kita tanay, konsentrar sa COVID-19. Buyluganay tanay, base pamalanga, nga maunta tanay ang pinatyanay. Kaya ang aton matudtuod nga kaaway subong, amo ang COVID-19. Pwede man nga mapungkuan ini temporaryo, nga mapaiway tanay ang ilinaway, may gakapatay na sa COVID, gapinatyanay pa ya ang mga militar kag mga rebelde. Gadugang dabok ini sa problema sang pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use?
I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Uy, rekomendasyon nato na, kung maligo kamo karong nga aga, anong gingamit nyo? Santon Plus Herbal nga hamon na? Amo ini siyang gamitan ninyo. Sa bilog nga pamilya, ipagamit ini siya. 100% natural, wala sa ginsimpon nga kimikal, puro-puro kag hindi makahalit sa panit. Gamitan ninyo ini. Now na ang Santon Plus Herba nga habon. Healthy beauty, affordable pa ang presyo. So, kung habon ang ginapangita, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. Anano ang mga isyu kag balita dire sa siyudad sa Bacolod? Ang Executive Order number 17 nga gin-isyu ni Mayor Bing Leonardia. Nabutang dire nga nagadepende sa kada department head ang pagpatuman sang skeletal workforce. Ambot silingon, tagsa ka opisina, dapat hindi tanan mag-report. Kay gaguto ka mo, mas gadamo, mas delikado. So, skeletal force lang ang ibutang workforce, ang ibutang sa tagsa ka opisina. May mga suwestyon kita nga nabaton. Gikan sa pila naton ka mga kauturan, dire sa siyudad sa Bacolod, nga kung mahimo ining mga empleyado, empleyada, nga nagaedad 60 pataas, temporaryo anay, nga mag-relax sa tagsa nila kapuluyan para nga hindi kita magproblema pananglitan igoon sa kagaw. Manamo ini sila ang madali igoon, ining maluya na ang immune system.
So, kung may ara, order kung tani, nga 60 pataas, nga kung mahimo, magpabilin anay sa puluyan, sang pila ka semana, samtang nagainit pa, kag nagataas ang COVID nga kaso sa siyudad sa Bacolod. Katulad bala, sang palayag si Mayor Bing Yunardia, nga ang grounds sa Bacolod Government Center ginpasira. Halin Marso 29, tubtob Abril 4, kag ang bago ganiti sirado pa. Wala pa may balaan kung saan o buksan. Di siling kahapon sang alkalde, nagapangayo siya sang pasaylo na medyo ang aton ground dira sa government center amo masami nga ginagamit sa aton kauturan, walking, jogging, kag iban pa, temporaryo anay ipasira. Bangod, nga base pa man lang, nga mapahagan-hagan, manaog ang mga biktima sang kagaw. Kung wala siya tapikan, ambot silingon, masarurot naman, manubo ang atong kaso. Nagligad ng mga sinimana to kanami pamatian, may isa lang, may duha lang, may tatlo lang, subong sumaka. So, para sa akon, pipila ini ka maayo nga tikang diri sa siyudad sa Bacolod para mapahagan-hagan ta ang COVID, ang kagaw nga magtapik sa aton mga empleyado kag sa aton mga kauturan diri sa siyudad sa Bacolod. Ang suwestyon nagikan man sa aton mga tagpalamati nga nagapangabay na kung mahimo. Hindi giman militaryo, wala giman nagamando, pero siling nila base pa man lang. Matun-an sa siyudad sa Bacolod, temporaryo, isa ka semana, dua ka semana, papahuwayon ang mga empleyado man ang aton empleyado sa gobyerno, ma-retire na sila 65 anyos pa. So madamo pa nga empleyado nagatrabaho 60, 61, 62 at 64. So ila pangabay nga kung mahimo, temporaryo, isa, dua ka semana, papahuwayon ini sila, agod nga maproteksyonan batok sa nagasaka sa mga kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to
ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na. Isalot ko lang ini. Kulang kita sa panahon. Samtang gatubang kita sa madamo nga problema. Number 1, amo ang COVID-19. At tubangon taman ang problema nga ginaagunto subong sang mga konsumidor. Mamangkot lang kita sa basiwa kag prime water. San onyo tumanon ang inyo sini promisa nga supplyan nyo tubig ang sobra 90% sa pumuluyo sa Bacolod. Yung tagaan na kamuhanimon period, pila ka bulan na ang ginahulat sang mga konsumidor nga mahatagan sila husto nga serbisyo sa tubig. Amo gyapon na nagakatabo, pula bugtaw ikaw. Kung hindi ka magbugtaw alas 12, wala ka tubig. Kung hindi ka magbugtaw alas 3, alas 2, sang kagahon alas 4, wala ka tubig. Ang aton pamangkot lang, san o kami mauntat sang amon pagantos? San o kami makaangkon sang kapahuwayan? San o kami makaangkon kalipay sa tubig nga amon ginabayran? San o kami makaangkon sang makasigurado kami tinlo nga tubig sa sulod sang puluyan? Kaya kisa nagagwa pa nga daw may kape, da may lunang, kag iban pa. Nagpasalig ang prime water nga si Biswan niya ang sobra 90% sa taga-syudad sa Bacolod. Hasta subong daw wala matuman. Antos ang konsumidor, bayad ka man husto, kung hindi ka magpulaw, kung hindi ka magbugtaw, sa 10 oras, wala ka tubig. So pamangkot lang sa basiwa kag prime water, san o matapos ang pag-antos sang pila ka mga konsumidor dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7. Mabalik kami pagkatapos ini.
ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05 na. Ang mga balita kag isyo gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,